Padrinchipas kaypiña kachkasqa seguramente misas apakunqa nispan nichkan. Entonces, kaytaya acompañaykusunchik wakanaymanta-pacha misamanqa asuykuna lliwcham. Lliwcha misamanqa asuykusun riki padrinchik kaypiña purikuchkan maymanta chayaramun Estados Unidos maylawmanchik kay padreta mana kaynataqa rikuranchichu. Ari Bibliampas wakana kasqa. Padrinchik wakana bastonniyuq kasqa. Señor sacristián papay uñurami chaynikiwanqa chaywanqa uñurami papá wakanaykunamanta. Ahora sí, ahora sí. Kunallan padrinchipas Biblianta nachkanña. A ver, invitamos ña Santa Misa qallaykunqaña qallaykuchkan confesionpi kachkasqa kunallan ñuqapas confesarakamusaqya. Wakpi mamá, comadre Berta qampas convisakamuya ama nacho Cirilo convisakamuya a ver kananqa lliw qayasqa kachankichik lliw asuykanakusunchik. Ahora sí, padrinchik waknanta misaman puñuwachkanchik arutiwan. Ay, ay, ay. Gracias. A ver. Ajá, kay poco apellidos kasqasu felicitaciones. A ver, kay padrinchikpas qallaykurunqaña. Ajá, alistamullachkan muy bien. Ay, si kaynan kay costumbrenchik desde ñawpaq manta pachariki. A ver, wakpi señoritapas kusisqa hawamuwachkan ñuqapas kananqa pay misa apakuchkan kaypi nachkatinqa casarakusaq nichkan. Hukninpas mana ñuqa karani divorcio casarakusaq nispan alistakuchkanku. Bueno, felicitaciones una vez más llipillaykichik. Eso sí kaypi mi compadre Hernán Flores nin. Lliwtam listata ruwachkani nispan. Gracias, su voluntad será hecha chay chimpalawkunamanta. Kay vecinokuna asuykaykамuychik faltanchita karutin. Somos familias. Felicitaciones sunqunta. Sunqunta chaskiykukusunchik invitaykuwasqanchikta. Rimakuchkanmi paypas sapakana runata kay llaqtapi uqullu risqasqayta mana rikukunichu nispan paypas llakisqa kachkan. Chayrayku ñuqapas invitaykamuykichik wawqiykuna. Entonces asuykamusunchik. Bueno, una vez más felicitaciones, un abrazo. A ver, ñuqapas ña Santa Misa qallaykunqaña confesarakamusaq papá, gracias. Muchas gracias, hijos míos. A ver, hermanoykuna, llapallaykichik asuykamuychik misaman. Llapallaykichik misaman asuykamuychik ña misa qallarinqaña. Kallanqataqmi matrimonio, chaynallataq bautismo. Señor sacristanpas ñam kachkan qillqapiña. A ver, llapallaykichik misaman hamuychik. Ñuqam chayaramuni Estados Unidosmanta arzobispo. Ñuqaykum hamuchkaniku. Cielomanmi pusasqaykichik llapachaykichikta. Huchayuqkunapas mana huchayuqkunatapas lliwchaykichiktam pusasqaykichik. Asuykamuychik misaman. Kunallanmi señor sacristán tocachkanña campanata. Llapachaykichik hamunkichik. Mana sombreruyuqkama. A ver, qillqapi kaqkuna. Kaypim kachkan qillqa. Kay qillqam nin. Manam prohibiduchu qaripura casarakuypas. Manam prohibidutaqchu viudawan viudowan casadowanpas casarakuypas. Kayman asuykamuychik ñuqam pampachasqaykichik huchaykichikta. Ñuqam. Chaynaqa misaman kunallan rato asuykamuychik, confesakuychik huchaykichikta, ñuqaman willawaychik ima kasqaykichiktapas willaykuwaychik. Manam ñuqaqa pimanpas willakachakusaqchu, ñuqallam yachasaq vidaykichiktapas. Ñuqaqa quichwatam rimakuni, hamuychik misaman. Muy bien, hermanos, hermanas, chayaykamunkuña, a ver, llapaykichik hamuychik misaman. Misa qallariyta takiykusunchik. Llapallanchik misa qallariyta takiykusunchik. Tankar kichkachallay, llawlli kichkachallay. Kayman asuykamuwaychik. Llawlli kichkachallay, tankar kichkachallay. Kunanmi misa qallarinqaña. Kayman asuykamuy, señor catequista. Kay Bibliata liykunanchikpaq primera lectura liykunanchikpaq. Señor catequista, llaqtapi kanchu manachu? Llaqtapi kanchu catequista manachu? Mana chayqa sapakamatam sobasqaykichik ojo vergawan. Ojo vergawanmi sobasqaykichik. Kunanmi kaypi qillqa kachkan liykamunqa catequista pikunas casarakunqa chay kachkan paypa qillqanpi. A ver, señor sacristán. Punchawmi aparikunqa matrimonio chaynallataq bautismo. Matrimoniota tukuykuptinchikmi aparikunqa bautismo. Wawacham bautizakunqa qamkuna hina huchasapa kananpaq. Chay qillqaykita qillqakuqkunata liyikuy pikunas casarakunqa. Chay qillqata liyiy qillqakuqkunapa sutinta. Maymi qillqakusqan hatun hatun libro. Kay libropim nichkan huk sacramentoqa casarakuyta tukuspapas wawayuq churisapa kanaykichikpaq nichkanmi kay qillqam nin, kaypim nin qillqa. Qillqa. Capítulo 8, versículo 148, anchaypi nichkan, chaypi nichkan. Kunallan liyikuy casarakuq hermanonchikkunata. Tony, Tony. Padre está malo. Padre malo es. A ver, catequista. Señor catequista. Catequista, a ver. Sombrero chaytaraq qhipaman. Hermanos lindos. Ama asicharukuwaykichikchu kaypi padre padrepa ananpa sayapachakuchkananpas Mana. Padre, padre, seguidor. O sea, asina katinqa asicharachimaychita qamkunapas. A ver. Añañallaw casadakuy. Añañallaw. Kaypi kachkasqa sumaq sumaq padrinokuna. A ver, padrino kaypi kachkasqa Hernán Flores Crozes, la madrina Giovanna Rojas Ramos. Padrino, ima, padrino. A ver, padrecito Puntamaya pasaykaramuchun, kaypi kachkan ahijadonkuna, ahijadonpas kaypi kachkasqa primeramente kay matrimoniota pasarunqa Donato Huaraca y Sonia Luz Huarcaya. Ay, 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 ¿qué tal, ah? ¿Qué tal matrimonio? A ver, padrecito, adelante. Chaynaqa como padrino kachkan Hernán Flores Cruzes, chaynallataq doña Giovanna Rojas, entonces kayman pasaykamuchun. Siente, papá, siente. Agua bendita, amaymi catequista, agua bendita. Agua bendita, agua bendita. Ahí está, agua bendita. Waytachata apamurankichu, señora preparada qampas kachkanki. Suykamuwaychik. Kaspin watasqa. Daka, daka, filma, daka. Sí, sí. Qamkuna kachkanki padrino, pulamirsachu apamuchkanki icha kikillanmantachu? Ñuqaqa padrecito por la fuerza apamuchkani. Anchaynaqa allinmi kanki. Munankichu? Munankichu señora Sonia Luzta esposaykipaq wawayuq kananpaq munankichu Donato? Manas munanchu. Mana pa, mana munanchu nuqa. Chaynallataq Sonia Luz munankichu Donatota tuta punchaw maqasunaykipaq? Ñuqaqa munanichu ya. Padre munanichu. Chaynaqa kunanmi casarakunkichik wiña wiñaypaq wañunaykichikkama puñukunaykichikpaq. Maytaq sortegayki? Kanchu, padre. Mana kaptinqa botonniykitaña quykuy. Señora Sonia, mana kanqachu anilloyki hinaptinqa qampas quykuy polleraykipa watuntaña. Padre, qusaq kay ratuta mikukunanpaq. Allin kay mikunqa ahijado. Qam imatataq qunki papay? Ahijado, ahijadaymanri? Chaynaqa muchaykanakuychik llapa runapa rikusqan. Ahijado, ahijado, ahijado. Ahijada, muchaykanakuy, ya verá. Ahijaduqa muchanqaya, ahijaduqa muchanqaya. Pero ahijadaqa manchakusqa muchachi. Manam casarakusqayki pasanqachu apuray. Kankichik, kunanqa casadoña kankichik. Sumaqllaña macharuspaykipas esposaykitaqa allintam wawatapas ruwachkanayki. Amam wawataqa evitankichu. Chaynallataqmi kachkan el siguiente matrimonio. A ver, padrino, pusapuyña wasinman hinaspa sumaqta puñunachinki, qawanki. Chaynallataq kachkan siguiente matrimonio. Ñañallaw casadakuy, haykaraq ñuqa casadakusaq. A ver, hinallataq kaypi qhipakaq casadakuq kachkan. Ay, maymantaraq mana riqsinichu, ah, mana riqsinichu Hipólito Flores, maymantaraq. A ver, don Hipólito Flores, maypim kachkan. A ver, Hipólito Flores, y kaypi kasqa parejallan Marta Rojas. A ver, kuna rikuykuyta munani. Don Hipólito Flores, doña Marta Rojas, paymi contrainte casaraykukunqa kaypi rikusqaykichik. Doña Marta Rojas, novioykita pusamunayki, maymantapas tarimunayki. Señor padrino, don Hernán Flores, ahijaduykita pusamuy kunallan rato kaypi qawananchikpaq. De repente kachkan sumaq uyayuqpas hinapti mana hamuchkanchu. Mas kimsapas hamuchun, pasallanmi. Padre, pues, permites. Muy bien, doña Marta. Qamchu kanki novio. Ya, suma sumaq kasqa noviaykiqa. Suma sumaq kasqa noviaykiqa maypitaq tarikuranki? Maypim tarikuranki noviaykita? Suma sumaqmi kasqa, simpática, buena moza. Allinmi chaynata maskakuna. Padre, maypitaq noviotari, noviatari deseanay. Simpática waqra. Chaynatam qillqa nin. Qillqam nin chaynata Bibliapi. Haya capítulo, versículo, chaykunapi nichkan. Manam ñuqa llullakunichu. Manam ñuqaqa llullakuymanchu. Kay qillqam nin. Hapinakuychik lluqi makiki purata, paña makiqa takatapas imatapas hapin pacham. Lluqi makiwan. Munankichu, señor Percy Rodas, Percy Rodas. Hipólito, suma sumaq Martata, munankichu? Manam. Ama puni, nunca munaymanchu. Es impedimento, padre. Padre, hay un impedimento. Yaw novia, waqyarpaya chay impedimentotaqa. Riki, padre, munapayachun. Yanqam hija ninki chaytaqa manam ñuqapaqa huchatam cometeruyman. Ahorita huchatam cometeruyman. Kunan kanan sortegaykita qawachimuway. Chaqaya huknin makikipi kachkan. Maypitas haynipa qusqayri sortegata qusqayri. Anchayra qusqaytaqa. Soltero, soltero, soltero. No vale para impedimento. Padrecito, discúlpame porque este matrimonio hay un impedimento porque no puedo casar a la señora Marta. Escúchame. Chaynaqa impedimento kaspaqa chawpinman hamuy qampa sortegaykita apamuspa. Chaynaqa iskaynikichikmantaya muchaykuychik. Trampota, padre. Waqra, padre. Chaynaqa casaraykuta munaspaqa munankichu warmata ruwanaykipaq? Qam munachkankitaqchu chayta niykanakuychik. Iskay chunkatachi ruwasaq. Muy bien, chaypi llaqtata miranqa, llaqta miranqa. Chaynaqa bendeciykamusqayki. Noviata qunqarusqani. Novia hawaypitaqmi ñuqapas kachkani. Ay, suma sumaqmi kasqa kay noviaqa. Suma sumaq noviam kasqa. A ver, imaykuchu novia. Novia. Munankichu esposoykipaq kay Hipólitota, chay Hipólitota. Begoña, Begoña pero kasqa. Cambiakuspayki munanki. Ari, Hipólitota munanki. Iskay chunkata wachakuwaqchu. Manam padre munanichu Hipólito. Munaypas, mana munaypas, casarakullankiñam qamqa. Ñam, ñam edadniykipiña kanki. Chaynapiqa qampas hukkunawanpas parlaytam qallariwaq. Kananqa casaraykasun chay. Kunanqa casadulla wiña wiñaypaq puñukamuychik punchawniqmantapas. Chaynallataq siguiente matrimonio. Padrecito, qampas waqram kanki, padre, ama nishuta na firme churakuychu. Gracias, waqra ninanqa kuyakuymi. Miskichu. Ari, qhawasqaymi miskin casarakuy kasqa. Kay llaqtapiqa kasqa suma sumaq sipaskunam. Chaychiki casarakunku seguista. Achike padrecito. Ama qhawankichu padre, ama qhawankichu. Uykaramuyña siguiente matrimonio. A ver, siguiente. Maymanta chay runa. Maymantataq chay runa. A ver, siguiente matrimonio Hernán Flores. Conocespa ahijado kasqa Elio Ramos y Elis Crozes. A ver, a ver, a ver, a ver. Padrecito, vayan, ay, carpari, celebre, carpari, celebre, carpari, naykita, padrecito. Chaynaqa Inés Ramos, Inés Cruces, chaynallataq concreyente Elio Ramos, amam aygadaña. Padrino Hernán Flores, madrina Giovanna Rojas. Yaw, yaw, madrina amam tiyarayankichu. Chaynaqa. Padre, totalmente waqram kasqanki. Mana chaynachu padreta qawarani. Waqra, padre. Pero, hijo, padremanta llusqiy. Gracias. Manam waqrachu waqranchikqa kanchu niwasqaykitaqa kusikunim. A ver, maytaq chayaykamuchun kayman presentaykamuchun kay Santa Misaman kay sacristán altar mayuman. Maytaq Inés Cruces. Debes traerte, acá se traído. Carlos se ha traído. Ya cállate ya. Hola, mami. Mamá. Ya, ya le alcanza. Micrófono, ya, ya. Qamchu De otro lado, de otro lado. kanki Elio Ramos. Sí, padrecito. Muy bien. Qamchu kanki joven sipas Inés. Arí, tayta. Chaynaqa kunanmi qamkuna chaykamunkichik kaypi matrimonio pasanaykichikpaq. An kaynatam pasanaqa suma sumaq abrazaykanakuspa. A ver, ajá, muy bien. Chaynaqa tapumusqayki. Tapumusqayki ñuqa qarimanta qallarisaq. Señor Elio Ramos, munankichu kay chikata servinaykipaq unquptinpas wañuynin pachakama hasta wawakunapas ruwakunaykipaq munankichu? Sí, padre. Chaynaqa warmita tapusaq. Chica, munankichu Elio Ramosta seguro servinaykipaq kamakunapipas mana chiqnispa, mana aytaqyaspa sumaqlla puñukunaykipaq? Manam, padre. Casadañam kani. Wawatapas ami niña munaniñachu. Kunan tapusqayki, última pregunta. Señor Elio, señora Inés, haykakamataq wawata munankichik kay libroman asinchuraykunapaq? Qillqam nin, qillqam kaypi kachkan. Bueno, padrecito, ñuqanchisqa munanchisqa hasta iskay kinsa docena kanankamapas padrino ruwaswan. Chaynaqa chikaya willakunantaq kaypi. Chika, chayna iskay kimsa docenata wachakunaykipaq acuerdochu kanki? Ari, padre, imanasaqma wachakusaqchiki. Atiptin, atiptinqa, ninachika. Chaynaqa anilluykita cambiay. Hayway qhari warmiman hayway anilluykita. Señor Elio, kay noviaykiqa kasqa suma sumaqta. Ñuqapas Niño, mana sale. kaspayqa casararukuymanpachá. Solteraykita hayway amor significativo, amor nispayki. Haywaykuy. Niña, sal de ahí. Esposa. Acompaña. Allá que sortejata chaskiyku en nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Gracias, esposo. Qampas chaskiykuway ñuqamanta. Anillo. Chaynaqa bendeciykamusqayki kay suma sumaq agua benditawan. Kay waytamanta chaskiyki. Llapallaykichik bendecisqa kachu. Pasakuychik Misa tukurunña. Señor sacristán, siguiente matrimonio de Añañallaw casadakuy ñuqas munapayaruni casadakuyta. Qamqa atiwaqchu munaykichu kanki padrepa ayudante casararunchiri munapayachkanki warmita. Chaytam nini, padre warmiyuq kaptin ñuqas warmiyuqchu karuymi nirqani. Pero padre waqrami pasaykusaq warminta. Manam lliwchallanchikmi padre familia kanchik, ñuqapapas kanmi esposay. Siguiente matrimonio. Ya te he invitado ya. Icha padreqa imatapas ñuqachka. A ver, siguiente matrimonio. Kay mana riqsinichu. Félix Flores y Matilde Rojas. Ay, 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 ay. Casadakuyqa. Ñuqaña casadakuchkayman, padrecito. Imatawan hayk'aqta casadakuchkanki, padrecito? A ver, chaynaqa asuykamuychik kay Santa Altarman suma sumaq sacramento matrimonio pasaykunaykichikpaq. Ah, carajo, kaypiña rikuruni chikataqa huk llaqtapim casarakuchichkarqani. Ah, chaynaqa casaraykukuchunyá. A ver, liykamuy sutinta noviopata. A ver, padrecito. Apamunapaspaña, padrecito. Padrecito, noviopa kasqa Perce Flores y hinallataq noviapa kasqa Matilde Rojas. Añañallaw casadakuy. Chaynaqa Perce ima suti? Perce Flores. Munankichu doña Matildita, doña Matilde, wiksayuqchus kachkasanki? Munankichu esposaykipaq? Tuta punchaw puñukunaykipaq, punchawpas puñukunam warmi qhariqa. Puñunaypaqqa munani, pero chaypaqqa nishu waylaqa kusa. Waylaqa kaptinqa qhariqa qarinaya maqarispa takarispa kamachinki. Takawanchiki enderezarisa, mana mana quedawanchik ukqa. Chaynaqa munachkanki. A ver, señorita Matilde, qam chayaykamunki kay Santa María iglesiaman munankichu qusaykipaq, maqasutikipas, haytasutikipas, mana waqaspa servinaykipaq. Mana padre munanichu ni waqrallanki. Chaynaqa munay mana munay casarakunkim, manam kaypiqa manam niwaqchu. Chaynaqa sacristankunapas qhawapayarusunkimanmi. Hasta ñuqa padrepas munaymanmi qanwan casarakuyta. Yaw padrino, haykaraykita servi yachachinki tuta punchaw puñukuyta, wawakuna qhipiyta yachachinki. Mana padre, yachachiyman chaytaqa. Nishu waqra padre, hina sumaqta indicaypayman warmi rosacha hawa. Padre, manam chaytaqa ñuqa yachachimanchu qanmi, ñuqata ahijadayta qhawapayachkanki. Ahijaduy mana munanchu yata qanqa munapayachkanki. Ahijadayta casarakuyta. Ay, imanas chay nishu waqra padre kanki. Yaw padrino, kayta explicasqayki. De repente pay llankapakuq pasanqa chanchamayuta hinaptinpas aygaraykitam qam cuidanki, puñuysinki, puñupayanki. Chaynaqa padre, ari padre, entiendekusaqmi. Chachamayuta paytinqa padre, ahijadayta puñuysaqmi, ahijaduypa munasqanta ñuqa ruwasaq padre. Gracias. Añañallaw padre waqra. Allinmi hijo chaynaqa anilliykita hawachiway, hinaspayki hayway lluqi makikipi kaqta. Kayqa anilluy padre, ahijadayman qusaq anilluyta ñuqallata kuyawananpaq padre. Padre waqra. Cogote. padrino chay novioya quchun chaynata. Quy significativo de amor nispayki quy. Kay anillota qusayki kunan punchaw churakunayki paqarin wischunaykipaq, pero amama kunan amama utilizankichu nunca. Chaynaqa kunanmanta pacham kankichik casadoña. Kay noviayki kachkan wiksayuqchu manachu qawachkaptiyku llachpaykuy. Wiksayuq chino kachkan, pero ñuqaqa chuskullan kachkan allin padripa wasqan chino kachkan. Yaw novio, mana magrinaykitachu sino noviaykita nichkayki. Noviapaya mana imayna madrinayki padre waqra. Chaynaqa kanan punchawmantam casadoña kankichik. Novia faltan, novia, chay kay niraq novioykiman quy anilloykita, kay cosa cosa novioykiman. Kay anillota regalasayki, pero hukman Chaynaqa bendeciykamusayki Bibliapi nisqanpina kanan muchaykanakuy. Chaymi más respeto kananpaq, mana pinqakuy kananpaq. Kunan kunan takiykusunchik. Abrazaykanakuy qampa warmi Rivirta abrazayta atinqa. Kunan takiykusunchik Diospa kamachiwasqanchik simita. Taytay manukuy imataq chay hapisqaykiri. Lari mamay lari. Lari mamay lari. Lari manuk. A ver, señor sacristán, kachkanraqchu matrimonio de una vez bautismoman pasaykunanchikpaq. Kañachu matrimonio. Wilber Huaraca, madrina Gasper. Ima sumaq sut'incham kayqa. Imam sumaq flores cruces kunan punchaw bautizakunqa Padrecito qayllaykipi. Padrecito bendeciykuy amaya ima haykata bendicipachu. Chaynaqa kunan bautizomanña yaykuykusunchik. Kaypim wawacha bautizakunqa, sutinmi kasqa Sumaq Flores Rojas. Chaynapam kasqa kunallanmi tapusqaykichik sapakamata. Tayta mama, kayta kutichimuwanki, kayta kutichimuway. Niña, atrás. Renunciankichu wawa wañunanpaq? Ingaw chichi mami, ingaw ingaw chichi. Chaynaqa suma sumaqmi kay contestakusqayki. Más atrás. Qam madrina, kay wawa bautizakunanpaq renunciankichu? Suma sumaq wawa qamkuna hina wiñaspa wiksayuq kananpaq renunciankichu? Sí, padre. Chaynaqa contestaykaramunkichik allintam. Chaynallataq tayta mama, kay wawapa mayornin kachkanñachu? Imaynanpi mana kanmanchu? Chaynaqa kay wawachapa taytan, imaynanpim mana sapallanqa manam kay wawa wiñayta atinmanchu. Mayorninwanmi, hukninwanmi kamachinakunqa, chaymi wawachakunaqa facilta ovejatapas, chitatapas michimunqa. Yapanaykim huknin kaypa mayorninta. Padre, manam qusay atinchu hinatinqa qam yaparapuway, padre. Yanqa, yanqa chinakuchim kanki tayta mama. Kay wawachata asuykamuychik kayman wawata presentamuwaychik. Imam sutin kasqa luyiykamuy. A ver, padrecito, guapa, suma, suma, sutin kasqa. Imam suma flores rojas. Imam sumaq sutin kasqa flores rojas. No sé, hermano, ayer te vi. Umachanta, chukuchanta, qipachaman hinaykuy. Kunanmi Santo Crismowan churasunchik. Oh, aleluya. Santo Crismowan piqachanman churasun. Chaynallata manam kaynamanqa ruwanachu urayllaman pasilta waqananpaq waqaspan wayu. Kunallanqa sumaq imam suti flores rojas, yo te bautizo en el nombre del Tankarkichka y chaynallataq Llawllakichka. Muchas gracias, wawa Diospa churiña. Ama ñuqamantaqa churichakunkiñachu. Diospa churiña kanqa, ñuqapa churiychu mana. Ñuqata pantasqa. Muchas gracias. Kunanqa misa tukurukunña, hawkallañam ripukuyta atinkichik. Tomana katinqa tomarukuychik, tusuna katinqa tusurukuychik, peleana katinqa pelearukuychikpas. Takiykusunchik kay misa tukuyta. Taytay manuku imam chay hapisqaykiri, lari mamay lari. Ya, orquesta. Orquesta. ¡Ay! Orquesta. Bendición churayku. Padre, un foto ese. Padre. Foto, Padre, Padre electo, Uy, entonces pido. Lava, lava, lava. Hola, hola, señor padre. Pampachamuy chay huchaykita, kunan punchaw convencisqaykita. Y vamos, vamos, sonidos 6C Producciones, ay, ay, ay. Purito calidad, purito. Y vamos, vamos. Y bailamos y gozamos. Salud, salud. ¿Dónde están las cervezas? Arriba, arriba. Ya no hay cerveza en el escenario, ¿ah? Hernancito, papá. Cerveza en el escenario. Agua, agua. El escenario se quema. Queremos agua al escenario. Cervecita negra estoy tomando. Mi hermano Henry Huaraca. Saludos para Cervecita negra estoy tomando. Cervecita blanca no me olvido. Una palabrita. Esta agonía no está negra. Eso cantaría mi vida. Cervecita negra estoy tomando. Cervecita blanca para olvidar. Esta agonía no está negra. Eso cantaría mi vida. Para aprovechar tu cariño, a destrozar mi cabeza, que me has traído toda la vida, que me da la vida, Para aprovechar tu cariño, has duplicado mi corazón, Feliz.